do they think? Pump it, louder, come on, don't stop and keep it going, do it. Let's get it on, move it. Come on, baby, do it. Second spam for today. Guys, thank you so much yang udah ucapin happy birthday di last video. Sorry banget saya gak bisa jawabin semuanya, tapi I will try my best buat nge-like semuanya. Oke. Kalau I like, yang penting I udah baca, and ya pasti I bilang thank you gitu. Tapi halo guys, selamat pagi. Jadi aku barusan aja habis nge-repack ini. Jadi enak banget. Sebenarnya sebelumnya udah aku repack ini, cuma dia kegencet gitu guys. Jadi makanya tuh keriput-keriput banget. Ya daripada nanti squishy rusak, mendingan aku buru-buru ganti. Oh ya, aku pengen buka paket. Bentar, aku ambil paketnya dulu. Aku ada paket dari Chrome Store atau Cram Store, aku nggak tahu ngomong. So let's open. Thumbnail. Aku ada pre-order dari dia 3 squishy ini. Terus dikasih free satu ini pisang, lucu banget. Aku nggak punya squishy pisang by the way. Punya, kecuali Punimaro atau creamy candy. Terus aku dapat extra ini, thank you so much. Makanan aku seneng banget. Jadi pertama aku ada beli ini, aku nggak tahu namanya karena aku nggak suka Korea gitu. First squish, aku beli karena ini lucu aja bentuknya. Ini Fanto squish banget. Next ada ini nih yang alpaka. Gila, ini soft banget parah. Wah ini soft banget. Ini yang terakhir, wah enak. Hai guys, jadi aku mau nge-spam lagi. Aku ngebut nge-spamnya soalnya ngejar matahari. Karena aku nge-spamnya telat banget tuh guys. Baru nge-spam, baru mulai nge-spam itu sore kan. Jadi aku bener-bener takut mataharinya udah gak ada. Terus, spamnya baru dikit. Ini spam. Hai guys, welcome to Honita Vlog. Jadi hari ini aku lagi di rumah aja. Aku lagi mau kejar orderan lagi. Di depanku ada deku squishy. Aku lagi gabacin pisan guys. Cuma ceritanya itu berpasangan, ada cewek ada cowoknya. Jadi modelannya kayak lelehan gitu. Dan di sini juga ada deco squishy orang lain juga lucu-lucu pol. Ini tuh orang lain bener-bener gambar dan warna sendiri ya guys. Dan aku masih ada yang warna putih ini juga, tapi aku masih bingung mau gambar apa. Ada yang warna coklat juga. Ini dipecat enak banget guys, gembul. Dan aku juga ada cat ini, cuma aku mau jadiin Doraemon sih rencananya. Cuma nggak tahu lagi guys, kalau aku kesusahan aku kayaknya ganti yang lainnya. Oke deh, jadi sampai situ dulu. Aku mau lanjut kerja lagi. Terima kasih yang udah nonton.